is the day that we're going to celebrate your goodness, your faithfulness sa mong kinabuhi, O God. Though we are weak, but we are strong because naa ka, O Diyos. Salamat, Lord, sa tibok simana ng imong giproteksyonan sa among mga trabaho, sa tanang needs. You supply everything, Father. Thank you, Lord. And today, hallelujah, gusto namon malipay ka, mahimaya, maitaas ang imong ngalan nini nga dapit, O Diyos. Lord, ikaw ang among hari, ikaw ang among pinaka number one, Ginoo nga pasidunggan karong adlaw, O Diyos. Amo kang gisimba sa espiritu kamatuoran, O God. Lord, magahari ka sa matag kasing-kasing, Lord. Magaministeryo ka sa matag usangan niya, O Diyos. Those who are representing their families, Lord, we pray, O God, na ikaw, O Diyos, magapasinati kanila sa imong pinasahi, nga gugma grasya sa imong presensya, sa imong balang espiritu, Lord. Holy Spirit, hallelujah, reign in this place, Lord. The four corners of this place, Lord God, magahari ka, O Diyos, dili lamang diri sa dapit sa simbahan, kundi maging sa among batang pamilya, sa among batang usa, sa among mga trabaho, mahimuming blessing, Ginoo. Salamat, salamat, O Diyos, sa pagsugod karon, Lord God. You are in this place, Lord. Ani ata kauban namin karon. We feel your presence, Holy Spirit. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord, sa mga bisita, Ginoo. You will reign in her family, in her lives, and even in her works, Lord God. Salamat, salamat, Lord, sa imong pulong nga pagkadalon sa imong alagad karon. Ikaw mag-bless, nga mabusog yun kami, Ginoo, sa imong pinasahi nga pulong, because your word is alive, Ginoo. Your words magalingon, magagiya namo, magatudlo namo sa pagkinabuhi nga matarong mo ganong nakauyon sa imong kabubuton, O Dios. I-bless sa mga kabataan, Lord, sugad sa pagsugod hangtod sa pagtapos. Let your name be glorified, your name, O Lord, be magnified, your name, O Lord, will be lifted up in every tongue, in every tribe, Lord God. Hallelujah. Every knee will bow, Lord God. Proclaim that the name of Jesus, in the name of Jesus, there is power, there is healing, there is joy, there is liberty, there is freedom. Hallelujah. Oh, Rabasakaya Rasanda Rabakande. Hallelujah. Oh, Radadadere Sikira Bakande. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Even ang among mga kaigsunan nagapagulong diri, Lord. Sapnaya silang makabot na safety. As we fellowship over this place, Lord, you will reign in this place, oh God. Hallelujah. I bless ang worship team, Ginoo. Mag-bless